Nakoi Tisso arong arat Rong asar pen Karbiang Long Autonomous Council aphan kachoningri pon. Lokachar li hen lo pirthia long me kachechar idun atowarlo. Lokachar li hin jong si paprang dun thek the pulotangte munit kana hok thetan cheman deji. Lapen munit man dun un edeji lason si nong 25 nilib MAC constituency ki parlo borlang son Nakoi Tisso LP school setame kiramtang 2001 aning kan an ke zero enrollment mate teacher avelang bonta putha 2022 pen api setame teacher appointment pipon thulo lapen labang soa school along tame repairing ponthulo lapen nona matke Nakoi Tisso LP school aphan bang hinia teacher dolo headmaster amen lake Gotom Pathak assistant teacher amen Dhananjay Parit lapen Nakoi Tisso LP school along lokachar liao somar atum setame pinang andolo lapen lahai Rong arat lokachar liawar sai mate school kilong dun ke borlang so mate inglong arlo ke dwara datum ning karong abierta lopusi Nakoi Tisso arong asar Robinson Tisso lapen Nakoi Tisso LP school SMC amaipu sarsing terang atum pen Karbiang Long Autonomous Council aphan kachoro pajirpon anpartame hadak Rong asar pen chenglok SMC President sarsing terang atum pen kachoningri pon ke building aphan ACR akinang sotlang non ke do bomb classroom lake 2 room bed lapen osomar atum aphan loke thanta akasiksak thetan laan chotkali kitchen set ta ave cookman atum kitun kedang adim ta ave athe barla pora hodlote kicham kiche ahut akasiksak thetan do lapen boundary wall ta akinang solapen drinking water facility ta avelang lasi nona madlahai aputhak prabjin pen nang pipa jerpona sonte pusi Karbiang Long Autonomous Council CEM tuliram ronghang lapen education EM Richard Tokbia phan tuning report school long that pen is por lombangi school ahem mede pen nanon pining aningkan nanon summer vacation long anbang ke school hem repairing bang pen pinian bang ke nang tum ke wang pen dak RJ kachila son dak thek tonong nasi nilitum council hoi tum handa kachuro lain lo yo lapen isi kachoningri alam the bangal la lo dak nilitum Nakoi Tisso school along isi kitun kedang ahem kitchen ahem ave penang nasi nilitum prabjin pen dak school aphan mate nilitum thek rapet nai to ke matha dige do tum pen naso tingkam chior timi senjima pusi choningri pala lapen non kedam tangas tamini tum dak committee hoi pen pukelang chari si high school bang continue si pukadu bom lo ada lapang so school long teacher ada master bang anna adak master bang ini di lapen dak enrollment student bang anna enrollment dak 50 plus kona kelas anang deng do dak ang deng bang ke piningan hoan bang ho LKG itu ho ang deng tapi nganimen nganimen Robinson Tisso Nakoi Tisso arong asar Nilipen Robinson terang News Fast Karbiang Long